Afi ka ehadzilawo katã va de takpekpe le? Eyi ke wogblɔ na wo nɔnɔewo be ne mele ɣli dom ko gbɔgbɔ kɔkɔe maɖiɖi o. Ne medo ɣli ko amisisi mele dzi o. Ehadzidzi va trɔ zu eɣlidodo. Ɣeaɖewoɣi ne meyi program ɖewo, ne mekpɔ hadzilawo le eha dzi ko le ɣli do ne medona le gbedoxɔ me elabena eɣli yi ke do wole kura tsɛ la, e, ŋutikɔkɔe mele ɣli dodoa me o. Wòle tome ve. Woanɔ ɣli do, ekpɔa, eɣli dodo kɔkɔe li eye eɣli dodo ƒuƒlu hã li. Ewò hadzila edze be nànya be aya me yi ke yi va ɖo ɖe, ehiã be yeado ɣlia alo yeabɔbɔ gbe. Ta fifia eva trɔ zu nu sia nu nane yi ke ehadzilawo katã le wɔwɔ. Nunya tso ko nya le mic ko woanɔ leke magblɔe woanɔ tokunɔ ɣli do anɔ ɣli sesesese do. Ne eɖewo tɔe nye be ne wova lé mic la, ehadzila va lé mic la, then ele gbɔgblɔ ne sound engineer alo ame yi ke le sound dzi kpɔ be eƒe mic ƒe volume mesẽ o, ta no doe ɖe dzi. Magblɔ na wò, ewo ehadzila ma yi ke nɔ ɣli sesẽ ma ŋku do ɖi, noko ena mi le nyanya be yi medoɔ gbe ɖa o. Eya ta etso be ɣlidodo eyae nana ŋutikɔkɔe ɖiɖina. Eya ta etso be ɣlidodo nana be amisisi ɖiɖina. Magblɔ nu ɖe yi ke teƒe mekpɔ na le program ɖe na wòe. Mi program ko wo woɖe minista ke kɔ fia be eyae gbɔ hadzigbe ta neva dzi e, e, le nyateƒe me ehadzidzi ƒe program ye. Ta woyɔe be neva dzi ha. Ta Heo edo ha gbãtɔ ɖa. Kpɔ, ehadzila medzra ɖo hafi va o. Ta ho do ha gbãtɔ ɖa ɖe. Do velia ɖa eha mele movie no ko. Etsi yi ke woma na ehadzilawo be nono ɖe. Ekɔ ko va dze wuwu ɖe amewo dzi le gbedoxɔ me. Mekpɔe kaka meʋuʋu ta. Wu tsie vɔ ko ya do ha ɖe ɖa ko dze ɣli do. Ya me be, oh, Yesu. Nu ka ɣli ke do ehadzila ya le? Menana kpɔɖeŋu amewo zi geɖe be ne èlé ŋku ɖe Ɔsɔfo Benny Hinn ŋu, Pastor Benny Hinn ŋu ɖe, eha ɖeka ko dona ɖa, Hallelujah, Hallelujah. Eha ya ko dona ɖa. Gake bafawo tsona le wheelchair me. Ŋkugbagbatɔwo kpɔna nu. Tokunɔtɔwo sena nu. Ta nu kae fia be ne medo ɣli kple hawo ko ŋutikɔkɔe maɖiɖi o? Akuvia tɔ hadzila ye nyo, eya ta le hadzizigbe. Ame ɖewo la, nu mekɔ woƒe ŋusẽ pete le ɣli do la, efia be wome eha mele movie no. Hey, hoɖoɖiwo na mele naneke srɔ̃ o. Ehadzila no srɔ̃ nu. Egbe be masrɔ̃ nu o ɖe. Wogblɔ na wò be nasrɔ̃ nu, ekpɔ dziku. Ame ke, ame ke ɖo aɖaŋu na wò be le ekpɔ dziku. Eye le ha dzi fifia la, eteƒe didi. Menye wòe ava gblɔ na be le ɣli do. Kpɔ, enye ne le ɣli do, ne mekpe wò va program ne le ɣli do, maxɔ mic le asiwòe. Dzesi ɖeka yi ke míate ŋu akpɔ be ewòe egbe be masrɔ̃ nu o, alo egbe, eye egbe be masrɔ̃ nu o, enye be nàva nɔ ɣli do ɖe mía ta. Nàva nɔ ha fɔsi ɖe amewo dzi. Eha ɖe, womefɔsi na, womefɔsi, womezina ha ɖe ame dzi o. Magblɔ na wò. Hadzila yi ke do gbe ɖa, tsi ŋudɔ, di Mawu ƒe ŋkume ɖi, ne wòlé mic, eha gbãtɔ yi ke wòado ɖa ɖi, Mawu ƒe amegbɔnɔnɔ ɖo ɖiɖi na. Akpɔ be ehadzila ma me mele struggling o alo mele fu kpe o. Immediately na mienya do ha ɖa ko, wò ŋutɔ akpɔ be amegbɔnɔnɔ ɖe va teƒe yi ke mi le ha dzi le. Ta akpɔ be manɔ fu kpe hafi anɔ ha dzi o. Gake nu kae va dzɔ le gbedoxɔ me o? Magblɔ nya ya hafi mayi nya ma dzi. No dzina ha according to weather. Ne ekpɔ le yi ke weather kɔ le ɖi sigbɔ kɔ dzi ha. Se ɖa lo, ewɔ hadzilawo kpe o e, be nava dzi ha le president alo minister ɖewo ƒe takpekpe eyi ke eta le takpekpea me la, woaɖu nu hawo ta wobe miava nɔ ha dzi. Ta ate ŋu ava nɔ ɣli do ɖe minista mawo ta be le ha dzi awo. Wo ya womedi eɣli o. Ta ava dzi ha bɔkɔɔ anɔ ha dzi instrumentwo ƒete woanɔ down. Ta ne lé ŋku ɖe weather ŋu, ya kpɔ be oh, ŋdɔ le ʋuʋu ɖe, womenɔ ɣli do o. Mi ame ɖewo ɖe, miado ɣli kaka ɖe miaƒe gbe ava dzo ne mi tsi matanga dzi ha o. Ele ɣli do agbã, mi kae kplɔ wò ɖo? Mi kae fia wò? Vi ka mi hadzila yawo, fi ka mi va srɔ̃ nenem nu ma le? Yi ɖe míaƒe gbedoxɔ me, yi ɖe programwo, yi ɖe TikTok, yi ɖe Facebook, yi ɖe YouTube ne nakpɔ hadzilawo le ɣli do. Ene me tu hadzila ɖewo ƒe hadzidzia la, ne me push na woƒe ɣlidodo matɔ ahe Mawu vɛ o. Woƒe ɣlidodo matɔ akɔ ame sisi vɛ o. Forget tasifu ɖe na ɖokuwò nokɔ le kpɔ adzi ama vɔ ɖe ava nɔ anyi gblɔ ii ɖiɖi te yi ŋu la ɛn ɖiɖi ate ŋu o. Ekpɔ hadzidzi ɖe menye ŋusẽ me o lɔ. Nu yi ke nèkɔ eya kɔ ate ŋu ana. Ta ne kɔ Mawu ƒe amegbɔnɔnɔ ɖe, ne do ha gbãtɔ ɖa ɖe. Nu ka ta ame ɖewo no do ha ɖa ko be ŋɖe le ɖevi ya ŋu. Nenema ke ame ɖewo ava do ha ɖa woagblɔ o. Tsɛwoe ke va dzi wole. Mina míata asi ɣlidodo. Nu kae nye ɣli ke do mi le? Oh no. Mina míata asi. Enye ne mekpɔ o, enye hadzila. Le hadzi le teƒe ɖe yi ke le ɣli do zã ɖe. Ne kuma ʋuʋu ta. Ne nye velia nye ɖe, after that mava gblɔe na wò be amegã le ɣli do akpa. Nu kae dzɔ? Mina míata asi ɣlidodo. Eɣlidodo mekɔ na Mawu ƒe amegbɔnɔnɔ kɔ vɛ o. Ɖeɖi ko ata agbewo na wòe. Egbewo me axa te ɖe edzi. Mate ŋu awɔ naneke o. Mina míata asi ɣlidodo. Because menye ɣlidodo ya he ŋutikɔkɔe vɛ o. Gbɔ dzi ɖe anyi nàdzi ha. Enyagbewo me nekɔ. Amewo no se nyagbewo ne wɔ dɔ le woƒe dzi me. Hena Mawu ƒe ŋutikɔkɔe. Enyagbewoe trɔ ame. Menye ɣlidodoe trɔ ame o. Eɣli sese dodo dɔléle ko wòana wòe ŋutɔ. Eɣli sese dodo nu ko ati kɔ na wòe ŋutɔ. Ta ne míate ŋu aɖe asi le dɔ ŋu na Mawu ƒe gbɔgbɔ, míawo míate ŋu alé mic adzi ha bɔkɔɔ, aɖe asi le dɔ susɔewo na Mawu ƒe gbɔgbɔ ɖi, awɔ dɔ le mía ŋu. Eye ɖe ne mí amewo kpɔ míaƒe hadzidzi ɖe, Mawu ƒe ŋuti akɔ. Hadzila, tasi ɣli do esia. Eya ta ame ɖewo mate ŋu adzi ha wòade 10 minutes o. Nu dzi ha wòde 10 minutes ko woƒe gbeme xa. Tasi. Srɔ̃ le yi ke wodzina ha kple Mawu ƒe ŋutikɔkɔe kpakple Mawu ƒe amegbɔnɔnɔ eye woƒe hadzidzi atrɔ ŋutinya, atrɔ amewo ƒe agbe. Mawu neyra mi. Ŋkɔ ye nye Mighty Man Zoe. Ne nufiafia ya dzɔ dzi na nàŋlɔe ɖe comment section ne. Ne biabia ɖe le asiwòa, ate ŋu ade ɖe comment section ne. Mawu neyra mi abe ale yi ke mi le nufiafia ya ma kple hadzilawo. Amuganutome hadzilawo, Mawu li kpli mi. Misrɔ̃ nu, miabɔbɔ mia ɖokuiwo. Bye bye.